Naragsak na isang sangayan kinapunuan ti Paragyaman kasta iti pakaipapananti tinangwen at Dek Festival iti Ili ti Nueva Era Ilocos Norte. Dito'y nga ipakita dati kinatanok ni Ilocano babaen kanang iti nagdudum mga aktibidad akas iti laro ng lahi nga isu ti kinayat iti bisita akas kanang iti taga Isabela ani Mrs. Erlinda Raquel kem iti agdamak iti agdanay iti pagilyan nga Hawaii kem nagbakasyon iti daytoy agundaway. Ngayon kami umay dito na fiesta, kamaragsakan kami, kamakita di unity na ito taga dito eh. Maragsak. Pagkawag kayo may ma'am. Yeah, yuri kami umay. Kabayatan na maragsakan dagiti nagipagpaset kanangabak ti Pig Rodeo ket imbatadda ada pintas launa iti daytoy a programa ti LGU Nueva Era ket imbatadda adakkel at tulong daytoy ana alada a papremyo. Yaman kami sir, damot kamuonan sir. Sir ta adda baboy ko idi sir ng gaputi pa nagpapabasak sir awan itatan sa awan igatan ko iso nagyaman at sir ta natiliw ko man dayto yan. Mainaig iti daytoy ket nagyaman ni Mayor Aldrin Garvida kanang iti amin ang nakipagpaset iti daytoy aktibidad para iti Tadek Festival 2026. So, ay feature mata in the Tadek Festival tayo. This is now our year 19 on the occasion of our 110th founding anniversary. Sir, amin makalugit na abinayag ko sir. When ay baboy para digiti kababaihan, iti kalipi tayo. Kapnood namin pa kalaglagi panda iti nag-celebrar tayo iti Tadek Festival tayo iti foundation tayo. Tatanga tayo. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.